นจัญญาชาชัยชูจิตนะคะในนามของผู้จัดงานสัมมนานะคะขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาร่วมงานสัมมนาในวันนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อนำเสนอแนวคิดการบริหารจัดการรถเที่ยวเปล่าโดยการนำเทคโนโลยีเข้ามาบริหารจัดการในรูปแบบ Web-based Service เพื่อทำหน้าที่เป็นระบบปฏิบัติการในการบริหารจัดการขนส่งรถเที่ยวเปล่าดิฉันวรรณภาสถิรชวาลในนามของประธานสมาพันธ์โลจิสติกส์ไทยซึ่งเป็นตัวแทนจากผู้จัดงาน Thailand International Logistics Fair 2018 มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านเล็งเห็นถึงความสำคัญของการจัดการปัญหารถเที่ยวเปล่าที่ส่งผลต่อต้นทุนโลจิสติกส์ของประเทศไทยดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการสัมมนาครั้งนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเผยแพร่และการนำระบบการจัดการขนส่งรถเที่ยวเปล่าไปใช้ในธุรกิจการขนส่งของประเทศไทย When I and my research team starting to research about backhauling, so it's quite difficult to get any literature of the backhauling or any statistic to indicating that actually what is the backhauling situation in Thailand. This is the global backhauling challenges. So Denmark, 17%. So mostly countries from Europe, they are doing pretty well in backhauling. It's less than 30%. But coming to Asia, China, Hong Kong, and Vietnam, it's getting higher, 40, 46, and 70%. Next step is we would like to creating a smart backhaul platform. So we start from a smart backhaul that is doing as a third-party logistic, matching supply, which is a shipper and a carrier. But we also have to creating a platform that they are integrating for all transportation industry and also backhauling, transportation management system, and also all any transaction for transportation. อยากมาฟังเพราะว่ามีความคิดในเรื่องของการทำแบ็คคอลสำหรับสินค้าที่เป็นของเหลวพอดีว่าตอนที่เริ่มตรงนี้ค่ะมองไปถึง Product ที่เป็นพาร์เซลนะคะแล้วก็เป็นรูปทรงที่เป็นเชฟหน่อยค่ะขอบคุณครับค่ะขอบคุณมากค่ะนะคะก็คือจะอยู่ในฟรีโซนที่สุวรรณภูมิเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเหมาะกับช่วงแรกนะคะอันนี้สำหรับรถเล็กอย่างเดียวเลยใช่ไหมรถใหญ่อย่าง12 ล้อนี่ยังไม่พร้อมใช่ไหมค่ะตอนนี้เป็นลักษณะก็คิดว่าตัวนี้เป็นตัวที่เราต้องมองอันดับแรกเพราะฉะนั้นเนี่ยกรณีที่เขามา register เนี่ยก็ต้องมี tracking ที่เป็นระบบที่สมบูรณ์นะคะซึ่งเราจะสามารถ track ตัวสินค้าได้ตั้งแต่ต้นจนจบในของ AOT หรือว่าการท่าเรือจริงๆแล้ว database มันพอมีอยู่แล้วผมว่าถ้าเป็นการร่วมมือกันเนี่ยได้จะเป็นการดี This is probably the core of the system, the optimization tools, which is that's where we're going to talk about the actual model that is implemented on the back end of this model, of this system, and then finally we have messaging tools, which are required to make the system to operate, and we are going to explain why. For the particular case of time window constraints, I got that no track really was able to satisfy the time window constraints. That was just the instance I created. With no constraints at all, looks like that. So yeah, to get routes, the algorithm I have developed gets you from the free zone to the final destination, picking parcels on its way. But then these are very small examples. These just to run in like a couple of seconds. So I did stress testing, 600 points, you get something that looks like that, with 2,000 points. So to finalize, to finish, conclusions. Before we start the project, we were thinking like, yeah, it's not going to take that long. Now, however, the experience showed us that obstacles were all the way on the road. That access was a problem. Defining the user interface was also a problem. And the last bit of creating an algorithm and implementing it was challenging. So every obstacle had required research to look for alternatives, so the decision was not only made in terms of what was best, sometimes was made in terms of what was affordable. So there's a problem with money. We cannot just go and spend $750,000 on technology if we can